Good evening, Northeast 8 Nagamese News viewers khan. Aji laga main headlines. Nagaland Gaonbura Federation pra Naga political groups ke CSO leaders khan ke assassinate morai dibole attempt kurise koile tu tolerate nakuribo koise. Niki Sumi lead kora NSCN-K group interlocutor AK Mishra logote Delhi te meeting loise. Nagaland pra first batch Naga organic kiwi 600 kilogram Delhi te pathaise. 40 Myanmar military soldiers resistance force laga ambush te muri jaise. Nagaland Gaonbura Federation, NGBF pra sob Naga political groups ke warning dise ki civil society organization laga leaders ke assassinate morai dibole attempt kuri kene tai khan laga voice harai dibole NPG kun pra bi koshish kurise koile to tolerate nakuribo koise. Nagaland Gaonbura Federation laga annual executive meeting loa homoi te resolution te etu decision loise. Civil society organization leaders laga life opor te eku bi threat ulaise koile to NGBF aru public pra response dibo koise. Urban area te Gaonbura laga nomenclature aru function opor te state government laga committee pra ki kobole ase etu rukhibo koise. House pra koa to Naga areas laga integration noha tak Intanki Reserve Forest, Indo-Naga political settlement laga resettlement kotha te bi naulabole lage koise. Physical mati integration noha tak population integration NGBF karne unacceptable ase koi kene janai dise. Niki Sumi pra lead kora NSCN-K group, Sumi aru Starson Lamkang interlocutor AK Mishra logote Delhi te meeting loise koi kene report paise. MIP pra koa to Niki Sumi group pra Mishra ke tai khan laga commitment peace talks karne aru shanti karne committed ase koi kene janai dise koise. Group pra Mishra ke Government of India logote bi ceasefire agreement loise. Naga manu laga mon te ki ase, etu buji kene peace aru inclusive political solution ekta ulabole karne. MIP pra koise ki tai khan laga group bi ekta separate entity ase, Naga peace process laga. Etu karne NSCN GPRN Naga public laga wishes aru aspirations hi lui kene jai ase koise. Group pra Naga peace talks te eku digdar nidibo koise. Guiding principle aru objective Naga manu laga mon te inclusive, amicable political solution mangi thaka to etu hi lui kene jai ase koise. Civil society organization laga Core Committee Against Shifting of DC Office Dimapur pra janai dise ki DC office te thaka eku branch nohoile bi cell ke shift kuri dibole nidibo koise. Core Committee spokesperson Ben Dang pra DC office laga bahar te sit-in protest kuri thaka homoi te etu update dise. Ami khan laga demand toh ekta question bi ase that whether ADC posting yate laga transfer hoi ase na DC office yate laga EAC aru ADC toh, or they are creating a new post at elsewhere. So this is our question to the government. We want a clear notification or reply in this regard, because that is confusing the public also. And we are totally against shifting of any branch or cell from the present DC office to elsewhere. But until and unless they respond to us, our agitation will continue. Chansu Organic Kiwi Producer Company Limited, Pfutsero, aru Horticulture Department pra mili kene 600 kg Naga Organic Kiwi laga first consignment air cargo pra Dimapur to Delhi pathaise. Deputy Director aru Marketing in Charge, Department of Horticulture, Meya Sashi pra koise ki tinta companies ke Nagaland laga kiwi market kuri dibole engage kuri kene ase koise. Chansu Organic Kiwi Producer Company Limited laga under te 500 kiwi farmers ase, Chakhesang, Angami aru Sumi areas pra. Etu project Kohima, Phek aru Zunheboto te implement kuri kene ase. October to December moina harvesting season te 300 metric tons kiwi ulabole expect kuri kene ase koise. Petrol aru diesel laga dam uthi kene jai ase pura country te. Petrol laga dam 30 paise pra uthai dise aru diesel 35 paise pra uthai di kene ase. Dimapur te petrol laga dam etia rupees 101.72 per litre hoise aru diesel rupees 93.90 per litre uthi kene ase. State capital Kohima te bi petrol laga dam rupees 102.72 1 litre te aru diesel laga dam rupees 94.71 per litre uthi jai kene ase. Report pa hisab te Indian aru Chinese troops Yangtse Tawang sector Arunachal Pradesh te olop face off muk laga lage hoise koise. Etu face off te China laga People's Liberation Army, PLA, patrolling party Indian territory, India laga side phale gushibole kurise. Hoile bi local commanders duita side pra bi ahi kene kotha kora pichete mamla thanda hoise koise. China laga PLA soldiers 200 nisina border par kuri kene Arunachal mati bidor phale ahibole kurise. Hoile bi Indian Army pra thik time te challenge kuri kene tai khan ke wapas pathai dise koi kene khobor paise. Meghalaya Police pra HNLC, Hynniewtrep National Liberation Council laga member ekjun ke dhuribole parise. Jun pra olop din age te National People's Party, NPP laga party office gate bahar te IED bomb bag rakhi kene thakise. Information pa hisab te Ksan Kupar Kharkongor, Umphernai bosti pra ase, aru tai ke Wednesday din te Civil Hospital Shillong pra dhurise. Police pra huda hudi kora homai te Kharkongor pra admit kurise ki tai HNLC member ase aru tai IED bomb laga case te role thakise koise. Dusra khobor te senior HNLC member ekjon Emmanuel Suchiang ADC East Jaintia Hills laga office te surrender kurise koi kene khobor paise. Meghalaya Home Minister Lahkmen Rymbui pra koise ki Suchiang 2002 te HNLC join kurise aru 2008 te police pra dhuri kene jail te dhali dise. Ola piche te HNLC aru join kurise. Itu bar Suchiang finally nijor surrender kuri kene ahise. Myanmar te itya tak sabse dangor attack te resistance forces pra kom se kom 40 military junta troops ke morai dise aru 30 nishina jokhom kuri di kena ase koi kene khobor ulaise. Yaw People's Defense Forces pra military convoy 50 gari jai thakia time te Gangaw Township, Magway region te ambush attack kurise, landmines bi cholai kene. Myanmar news agency The Irrawaddy pra etu report dise. Wrestling World Championship te Anshu Malik, first Indian women ase silver medal jitibole. Anshu Malik 19 years hi ase aru tai finals te Norway laga Helen Louise Marauli logote match khelise. Anshu Wrestling World Championship te bi India pra first women ase finals tak punjibole. Viewers khan sob ke pandemic time te face mask lagabole, hat sapha rakhibole aru social distance maintain kuribole janai di ase.